Tere, kallis kuulaja! Minu nimi on Maigi Varusk ja sa kuulad raadiot Roosa Raadio. Mina usun, et kui me õpime teisi tundma, siis me õpime ka ennast paremini tundma. Ja minu podcast on pühendatud inimestele minu ümber. Inimestele, kes inspireerivad ja teevad oma tööd kire ja armastusega. Nii et minu vanadekodu playlist on täis inimesi, keda ma olen oma haridusmaastikul näinud, kuulnud ja kes on olnud osa minu teekonnast. Nii et keera raadio valjemaks ja mõnusat kuulamist. Tere, kallis kuulaja! Oled kuulamas erisaadet ja täna istub siin minuga üks lapsevanem, keda ma tegelikult tean teises rollis. Me oleme kolleegid. Tere, Rika Varul! Ja tere, Maigi! Kas sul on 1. septembri eel lapsevanemana ka mingi ärevus hinges, nagu tavast õpetajal on? Ja ärevus on päris korralik, kuigi olen korra juba selle ärevuse üle elanud, et üks laps läheb mul siis see aasta 4. ja sellel aastal minu siis järgmised lapsed alustavad siis homme 1. klassi, 1. kooliteed. Et ikka tundub, et see 1. september on ikkagi nagu siukse pidulikkuse hõnguga. Et tahaks nagu teada, et millised mõtted sul kõigepealt lapsevanemana on enne 1. septembrit? Mis on see suurim asi, millele sa täna mõtled? No suurim asi kohe, mis mul nagu mõttesse tuleb, on see, et eks ju suur elumuudatus ja nad ju hakkavad iga päev ju peaaegu pool päeva veetma koolis. Minu selline olulisem mõte, mis mõtlen, et 1. klassi õpetaja, et meil tekiks nagu õpetajaga hea kontakt. Et ta meeldiks lastele, et ta meeldiks minule, et meil oleks selline hea suhtlus, läbisaamine, et kuna nad seal koolis nii palju aega veedavad, et nad läheksid kooli rõõmuga, neil oleks õpetaja, kes neid ootaks. Mis on, sa ütlesid, et läheks rõõmuga, mida sa ootad õpetajalt, oma laste õpetajalt? Ma ootan seda, et kuna mul on poiss ja tüdruk, kaksikud, siis et nad võib-olla õpetajad ei võtaks nagu kõiki lapsi nagu ühe puuga. Et ma toon näite, et mul poiss väga hästi ei joonista, et tal käeline tegevus, et ma olen talle öelnud, et kuule joonista või midagi, siis ta väga ei taha joonistada ja aga tüdruk jälle joonistab hästi. Et näiteks ütleme, et kunstitund, et siis õpetaja nagu, et ta ei vaata poisi, et et kuule, et oled puu joonistanud, aga see on valesti, et ta ei anna nagu selliseid hinnanguid, et ta laseks nagu igal olla nagu indiviid, et ta laseks nagu areneda ja võib-olla just nende nagu hinnangute andmine, et see, mis sa ütlesid, või nagu ütleme, poiss ütleb või tüdruk midagi, et ta kohe ei ütle, et ei, et see on vale. Kas sul on selline kogemus endal siis või? Ma olen pigem nagu tuttavate juurest nagu kuulnud, et just mõned päevad tagasi ühe sõbrannaga rääkisin, kelle laps läks 1. klassi ja tal paar aastat ta ei tahtnud koolis käia ja nad tegelikult jõudsid alles 2. aasta lõpus, et järeldusel, et klassijuhataja oli ikkagi väga hinnanguline. Et oli nagu võib-olla selliste äärmuslike nägemustega, mingid omad arvamused, aga õpetaja konkreetselt, et see on vale, istu ära räägi, et selline, et võib-olla ta ei kuulanud seda last, et sellest nagu lapsel tekkiski selline vastumeelsus koolile. Et see on võib-olla minu selline hirm, et neid nagu ei tambita raamidesse, et nendest kasvaksidki nagu sellised indiviidid, kellel on oma arvamus, analüüsivõime, et just, et siin ongi sellel siis õpetajal kõige nagu nii tähtis roll. Jah, see on vist üks asi, et sa usaldad nagu oma lapsed nii kauaks ühe inimese hoole alla, et see on päris... Et see on nagu tegelikult lasteaia kasvatajad, et just tuleme lasteaiast, et see laps on tegelikult ju hommikul, ütleme, 8-4, 9-4 on ta seal, et see on nii tähtis, et milline see inimene on, kellega ta päev otsa koos on, et nagu kummardus nendele õpetajatele ja kasvatajatele, kes tegelikult nad peavad ju südames neid lapsi nagu armastama ja nagu neid kuulama ja neile toeks olema, et see on ju meeletult raske, aga ma usun, et meil on nii palju ägedaid õpetajaid, et ma usun, et see kindlasti niimoodi. Sa näed kodus, nagu see on see, mis sina nagu ootad koolilt, aga sa näed kodus nüüd
et mida siis su lapsed ootavad või kuidas nad lähevad 1. septembrile vastu? No mina pean ütlema seda, et minu lastes küll ei ole väga suurt ärevust, et nad teavad, et neil on koolikott ostetud, neil on, ütleme, koolivorm, eks, aga et siis ma ise nagu pean neil nagu siin olen küsinud, et kuule, et kas te ikka saate aru, et nüüd homme on ikka aktus ja reedest on siis, või järgmine päev on koolipäev, et 12 aastaks, et elu nagu muutub, et mul on tunne, et nad nagu nad ei adu veel, et eks ma arvan, et võib-olla küsida seda järgmisel nädalal, kui nad on juba mõned päevad koolis käinud, et nüüd ongi nii, et hilineda need tunnid olete seal, et. Kas sul lapsed käisid ka eelkoolis, eks ole? Ja, eelkoolis, just. Et kas nad sealt juba võib-olla ei kardagi selle pärast, et kas sa, mis põhjusega sa nad eelkooli panid? Jah, see võib olla küll üks põhjus, miks neil ei ole nagu sellist, et nad ei ütle, et nad ei tahaks kooli, et pigem tore, me lähme, aga suurt nagu tuhinat ma nendes nagu ei tähelda. Aga ma eelkooli panin sellepärast, et esiteks ma tahtsin, et nad harjuvad selle, nad käisid eelkoolis, eks ju, samas koolis, kuhu nad nüüd sügisel lähevad, et ma tahtsin, et nad selle koolimajaga harjuksid, et nad peavadki istuma paigal ja eks ju kirjutama, lugema, teistega suhtlema, võib-olla ei saa igal hetkel öelda, mis sa tahad käe tõstma, eks ju, et siis saad rääkida. Et ja tegelikult peamine põhjus, mis ma mõtlen, on see, et mul nagu oligi vaja, et elu oleks kergem, et nad oskaksidki lugeda ja kirjutada ja tunneksid kella, sest näiteks praegu, kui nad, ütleme, kodus on, nad suvel jooksid väljas ja ma ütlesin, et nii, lapsed, et palun olge näiteks 4 kodus, et me 4:30 peame lahkuma. Et siis mul oli nagu kergem, et nad saaksid nagu, nad saavad lugemise, nad oskavad juba lugeda mingid, ma ei tea, sõnumeid või nad aduvad, mis nädalapäev on, et mul on lihtsalt kergem, kui nad, ma ei tea, saadan näiteks suvel läksid poodi, andsin neile raha kaasa, et nad loevad siltide pealt, et see ei ole lihtsalt selleks, et kuskile, ma ei tea, katsetel kooli sisse saada või et nad on nüüd, et neid kuskile, ma ei tea, kuhu arendada, aga lihtsalt igapäevane elu nagu nõudis seda või tahtis, et nad saaksid lihtsalt selle arvutamise selgeks, et saada nagu rahaga hakkama, kellaga hakkama. Sa korraks mainisid seda koolikotti, ja kas ma saan aru, et neil on ka mingi telefon või midagi, et mis need sellised väga praktilised asjad veel on, mis tuleb ette valmistada, mille peale võib-olla mina ei tulegi? No ja koolikott siis ma ise võib-olla natuke fabritseerisin, tegin sellest nagu suure sündmuse neile, et nii lapsed, nüüd me läheme poodi, ostame koolikoti ja lasingi neile, eks ju, valida, et see oli, sellest ma tegin tõesti nagu sündmuse. Ja vot eile oligi siis see päev, ehk siis 2 päeva enne 1. septembrit andsime neile siis telefonid kätte, et minu nagu soov alguses oli neil osta nuputelefonid, lihtsalt arvestades seda, eks ju, nutindust ja see, kuid ikkagi selline nemadi ühiskonna survel, pere survel me siis, eks ju, said tavalised telefonid, et nüüd me siis paar päeva õpime neid, et võib-olla see, et ma tahaks nagu näha, kus nad on, ma saan neid siis jälgida. Nad saavad helistada, kuna ma juba tean, et neil on peale kooli huvialad, et nad peavad ise sinna kõndima, et siis ma lihtsalt saaksin neid kätte. Et me oleme tegelikult terve suvi on nad olnud mul niimoodi, et ma saan neid kätte kuskil naabri poisi käest või naabri käest, et küsin, et kas ta on seal, et päris lahe on see, et hommikul nad ju ärkavad üles ja nad võtavad ratta ja sõidavad naabri juurde. Et nagu vanasti oli, et meil telefone ju ei olnud ja siis, et siis kellegi teise käest, aga nüüd neil on siis selline nagu suur õnn, et eks nad ise olid ka väga nagu õnnelikud. Kas sa pelgad seda, mida ma tean, mul näiteks üks tuttav pelgab, et nüüd hakkab nagu ainult mängima telefonis või kas see hirm on lihtsalt? No eks ikka on, et ma näen ümberringi seda, kuidas kõik ju ikkagi väga palju ju telefonis veedetakse aega, et klassi need vaheajad on nii, et enamus 2 last mängib, aga ütleme 20 last istuvad telefonides, et eks ikka, aga ma arvan, et see on nagu lapsevanema teha, kui palju sa seda piirad,
kui palju seda jälgid, et mina isiklikult olen seda aega ikka väga-väga jälgin, et ma Maigi vaatan, et sul on Jaan Aru raamat siin, et ma ise olen selle nüüd läbi lugenud hiljaaegu ja need esimesed peatükid, need peaks olema kohustuslikud kõigile, et see motiveeris ka mind, et ma tegelikult, mul lastel on ikka väga vähe ekraaniaega, et eks ma nüüd praegu, kui nad telefonid said, las nad natuke elavad ennast välja, aga kooli ajal eks ma vaatan, ma ei oskagi praegu ju öelda täpselt, et pool tundi, 15 minutit, tund aega, et eks vaatame siis, kuidas nad harjuvad. Sa mainisid korraks, et nad lähevad ise nendesse huviringidesse, kas sa seda ka kuidagi harjutad nendega või? Jah, mul eesmärk on nad siis kohe järgmisest nädalast tegelikult bussiga harjutada, kooli minema. Et kuna meie koolipäev algab siis ühe paiku, siis ma tegelikult saan nendega ilusti käia need kooliteed läbi, et ma hakkan neid saatma, kuna nad on kaksikud kahekesi, siis ma saadan nad kodust kooli kindlasti bussiga mingitel päevadel. Ja pärast kooli ma tean, et neil on kas laulutund, kas muu trenn, et siis ma käin lihtsalt selle raja läbi neile, et võib-olla pigem need ülekäigurajad ja sellised ohtlikumad kohad, et ka nad iseseisvuksid siin kesklinnas Tartus, et väiksemad jupid nagu saaksid ise läbi käidud. Telefoni on vaja või midagi, millega kätte saada, siis on vaja harjutada, kuidas ta läheb, kuhu ta läheb. Mis veel on, mille peale ma võib-olla ei tule? No, et nad sööksid näiteks vahepeal ka, et nad ei ostaks nagu neid hot doge või mingit kommi, eks ju, et okei, need ka vahepeal kindlasti, aga ma olen ka selline võib-olla selles osas natuke kanaema, et ma tahan, et nad lisaks koolitoidule, eks ju, korralikult sööksid seal tee peal kuskil, et kindlasti mängin nagu mõttes nagu selle läbi. Okei, ma ei tule, tuleks ikka selle peale, aga ka selline väga praktiline. Kuidas sa mõtled, et sa reguleerid, esimeses klassis küll ei ole seda kodutööde hulka võib-olla nii suures mahus, võib-olla tahad ise korrata seal midagi, et kuidas sa selle päevakava oled nagu, sul on ju üks kogemus juba olemas, et milline see on tavaliselt? No kuna nad nüüd siis esimesse klassi minejad lähevad kella 9 kooli, siis arvatavasti selline, kui on õppetööd, siis see toimub siis hommikul. Et see on selline tsoon, aga kuna alguses nii palju nagu seda õppimist ei ole, et pigem nagu alguses on ka see, mida peab nendega harjutama, on, et nad ise paneksid oma kooli asjad kokku, et nad nagu iseseisvuvad, et nad isegi nagu nii-öelda nagu ütleme, nagu kukuvad alguses võib-olla natuke läbi, et nad lähevad kooli, et ma eriti nagu natuke võib-olla poisi osas ka, et kas tal kõik asjad on, et ma ei hakka ise neid, paar päeva ma vaatan, kas tal on mingid asjad, eks vaatan kehalise kasvatuse asjad, aga et ta õpiks ise, et nad ise paneb kõik need asjad ja kui ta läheb kooli, tal ei ole mingid vihikuid, siis on niimoodi, eks. et ka näiteks õppimisega, et ma esimese lapsega, kes nüüd läheb 4. klassi, ma võtsin kohe selle suuna, et ma ei õpi temaga, sest ma näiteks oma lapsepõlvest, ega ma ei mäleta, kas minu vanemad minuga ei õppinud, et nad olid ju kõik ju tööl tegelikult, et me ise ju pusisime, et ma olen nüüd, kui 4 aastat vaadanud, et see tegelikult on ära tasunud ennast, et ta on iseseisev, et jah, kui ta küsib, et ma ei saa seda aru, mul on vaja mingit matemaatikas, siis ma loomulikult aitan, me teeme, aga niimoodi, et ma nagu tegelikult ma hinges nagu tihtipeale tahaks õhtul küsida veel, et kuule, et kas sul on kõik nagu õpitud, aga ma hoian ennast tagasi, et ta peab ise nagu see ja see, see on raske, et sa tahad kontrollida kindlasti alguses kõike, aga ma proovin ka praegu, et eks näha ole seda joont hoida ka kaksikutega. Mulle tundub see nii huvitav just, et sul kaksikud nagu lähevad ja sa tood ka need erinevusi nagu välja, et siis sa näed nagu nad lähevad ühte klassi, eks ole? Nad lähevad ühte klassi, just klassijuhatajalt küsisin, et kas nad istuvad koos, aga vist ei istugi, et nad juba ka eelkoolis väga ei olnud nagu koos istujad, et poiss ja tüdruk võib-olla tõesti on nagu erinevad nagu, nagu sõbrad ja huvid. Kui palju sa lapsevanemana nagu mõtled selle peale, et mis siis saab, kui mu last kiusatakse koolis või mis siis saab, kui ta seal, ma ei tea, ise kiusab kedagi, et kas sa oled ka nende mustemate stsenaariumite peale mõelnud?
jah, ikka, et see on ju tegelikult hästi aktuaalne teema ju tänapäeval ka seda kiusamist ja kui nüüd ongi, et kellel on need asjad ju meil on nii nagu, kellel on telefonid uhkemad, kuulikotid, asjad, et ja ma püüan neid nagu ette valmistada, et ma proovin neid mitte hoida vati sees, et kui nad kui ma näen ka kaksikute puhul, et nad tihtipeale, eks nad kemplevad, kaklevad, tulevad kaeva, ma ütlen, et te peate ise hakkama saama, eks ju, et ma ei saa kõike, nagu tuleb keegi sõber külla, et sellist kaebamist, et saage, lahendage ise. Aga eks kui ma sihukest ülekohut kuulen, eks ma õhtul pigem siis niimoodi 4 silma all räägin ja juba praegu loomulikult ma näen, lapsed on ju, võivad olla kohati julmad just sõnadega, eks, et valmistadagi ette, et maailm ongi julm. Ütles, homme, ülehomme öeldakse sulle halvasti, et teda nagu, kuidas ta selles situatsioonis, eks ju, käitub ja kas kuidas jääda nagu tugevaks iseendaks, mitte haiget saada, kaitsta nõrgemaid, et kõik, eks see on meie selline igapäevane nagu pidev nagu lapsevanema töö. Kui palju lapsevanem, nagu, kui palju sa tunned, et sa reaalselt tead, mis koolis toimub, et praegu sul on see kogemus, ma just võib-olla mõtlengi, et kui palju sa nagu kuuled oma lapselt, et mis seal on täpselt tunnis või? Ja seda ma saan nüüd vanema lapse puhul kuulda, eks kuulen küll, et kui näiteks klassis on mõni selline nii-öelda Tootsi sarnane poiss, või tüdruk, eks ju, et eks ikka ta oma muredega, kes ütles seda ja nagu ma ütlesin, et lapsed on sellised julmemad, nad ütlevad halvasti, võib-olla ta ei mõelnud seda, hommikul kooli tulevad, kes on väsinud, et ma lapse käest kuulen, eks, kui on tõsisemaid, mul hetkel veel ei ole olnud, aga kindlasti ka õpetajalt, eks ju, tagasisidet, et tore on, et see suhtlus on ju seal internetis keskkonnas, et ma saan, eks ju, sealt tagasisidet, ma saan kohe õpetaja kontaktis olla, et ma arvan, selline mitmepoolne, aga jah, ma arvan, nagu ma enne mainisin ka, et see suhtlus nagu mina laps õpetaja ja õpetaja mina, et selline see ring nagu, et ma sealt nagu kuuleks sellist infot. Tihti öeldakse esimestel aastatel, et muutub see vahekord, kas sa oled seda kogenud või oled sa selleks valmis, et su lapsed ütlevad, et aga õpetaja ütles, et õpetaja saab kohati nagu tähtsamaks isegi kui kodus ema ja isa. Oled kogenud seda, ei ole? Ma olen kuulnud. Mul on laps tegelikult, see, kes nüüd 4. esimene laps, tema on, ta on mulle klassijuhataja nagu nime nagu vahest nagu mu oma lapsed ju ütlevad mul issi või nagu kiiresti rääkitakse ja et loomulikult ja see on hästi tore, see on väga-väga tore, et mul esimesel lapsel oli väga tore klassijuhataja, kes nagu olid ma vahest nagu üllatusin, et mis infot kõik klassijuhataja tegelikult saab, et võib-olla tema kuuleb esimesena mõne lapse muresid, mitte vanemad ei kuule. Tegelikult just selle lapse, just see õpetaja, kui see on ju nii tugev roll siin meie laste igapäevaelus, et mis tundega sa homme nagu aktusele lähed 1. septembril? Mis tundega sa seal oled? Kas... No ma tunnen, et eks ja nagu enne ütlesin, selline väike ärevus, aga mul on nagu ikkagi rõõm, et mulle väga meeldib see koolimaja, mulle meeldib see õppesüsteem, et ma ei valinud nagu seda kooli selle nagu et konkreetselt see kool, et millise mainega ta on, et pigem mulle see õppesüsteem, see analüüsiv, kõik see kooli sisu, see mulle väga meeldib, et ma lähengi nagu rõõmuga, et ma tean, nad lähevad nagu heasse keskkonda. Kas sul pisarga tuleb? Kindlasti just, ma tunnen, et see võib-olla jah, et kuidas, nagu iga lapsevanemale, et kuidas nad nii suureks on kasvanud, siis ma tunnen nagu tänu alati oma nagu ütleme minevikule, ehk siis lasteaiale ja ka lasteaia kasvatajatele, et tegelikult see, kelle lapsed praegu kuulevad seda ja kelle lapsed käivad lasteaias, et see on nagu imeline aeg. Et see on nagu, et seda nautida, et see on nagu, sul on lapsed, nad magavad, nad on söödetud, nad mängivad, et selline see, et
et isegi nagu väike nagu jah, et see kurbus, et see on nagu nii ilus etapp sai läbi ja nüüd hakkab nagu uus etapp, et see elumuudatus, et selline ärevus, rõõm, ärevus tuleviku osas, et ikkagi 12 aastat, eks. Ja pluss veel sinna peale, eks. Pluss peale, eks, et ja see on ja meie perele ikkagi siukene suur muudatus. Kas sul on veel midagi hingel, mida sa tunned, et sa tahaksid öelda seoses sellega, et su lapsed lähevad kooli ja käivad koolis ja... Võib-olla, kuna Maigi, sina oled ka nii hea, tore õpetaja, et ma tahaks alati kuskil nagu kiita, esiteks nagu tunnustada neid õpetajaid, öelda, kui raske töö see on. Mul on kahju, et see ei ole nagu balansis see töö ja see palk, eks ju, ma tean, et sellest ka räägitakse viimasel ajal ju väga palju, kui palju on õpetajad puudus, mul on endal vahepeal siuke tunne, et issand, äkki peaks õpetajaks õppima, et muidugi, Rika, õige. Et neid on ju puudu, et kuidagi nagu siia ühiskonda panustada, et ma loodan, et kuidagi see õpetajaks olemine, et see oleks nagu, muutuks nagu kergemaks, rõõmsamaks. Ma sain üks paar kuud tagasi rääkisin ühe esimese klassi, nagu, kes hakkas õpetajaks ja ta oli tegelikult vist aasta olnud ja ta ütles niimoodi, et selle aasta jooksul oli kõige raskem see, mitte lastega suhtlemine, vaid lastevanematega. Et ma loodan, et nagu lapsevanemad on ka mõistlikud, et nad ei nagu nii-öelda ei tüüta neid nagu väikeste, ma ütlen võib-olla halvasti nagu, et igapäeva väikeste probleemidega, et see kontakt nagu oleks, aga võib-olla nagu igas asjas ei näeks nagu suurt probleemi ja usaldaks õpetajaid, et tahtsingi siis 1. septembri puhul tunnustada nagu õpetaja ametit, et näiteks minu tädi, kes on juba 70+, tema on matemaatikaõpetaja Valgas ja ka selline ja ikka töötab. Ja ta on, ja nagu ma talt iga nagu aasta küsin, et kas sa nüüd hakkad juba lõpetama, aga ikkagi ta nagu ei, ja ma näen, et kuidas see õpetaja töö ja see hoiab tema nagu vaimu ja ta on nii nagu virgena, et ta teeb ristsõnu ja selline nagu hästi-hästi nagu vitaalne nagu inimene tänu selle õpetaja ametile kindlasti. Mul siia tuli kohe üks lisaküsimus. Mitu korda sa päeval, meil on siis kas stuudium või e-kool, ükskõik mis internetiplatvormil kool nagu toimetab, et mitu korda päevas sa käid? Ma ei ole nagu väga, alguses ikka käisin, jah, alguses, et mis asjad seal, et asju ei jääks maha, mingid kommentaare tore ja siis hiljem ikkagi ma ütleme sügise poole, kevadel, siis ikkagi ma iga päev näiteks isegi nagu ei vaadanud, aga vaatasin siis järgi, et ma ei ole võib-olla siuke lapsevanem tõesti, et ma nagu kõike ei kontrollinud, võib-olla ta tõi mulle ise ju tegelikult selle info andis ka kodus nagu üle, aga see stuudium on ka väga kihvt, et tõesti seal niimoodi kogu selle info saad kätte. Sari stuudium, mis klikki. Stari ei ole, jah. Olgu. Ma arvan, et see, mida mina praegu sinuga rääkides nagu võtsin, oli see, et tuleb vist vahepeal seda kontrolli käest ära anda, et nad iseseisvuks. Et see kuidagi jäi mul nagu praegu kõlama, et see mõte mulle... Ja see on mul tõesti, et selline suurem nagu selline ka võib-olla teistele nagu mõttekoht, et laske neil nagu olla ja et me tõesti nagu ei piiraks neid nii palju ja ei kontrolliks kogu aeg, et mingi kontroll ja loomulikult nad on ju väiksed, aga laseks ise nagu ka läbi kukkuda, et sellest nad ju nagu õpivad, et peale mõõna tuleb ju tõus alati, et... Nii et 1. september... Pidulikud riided on kapis triigitud ja... Triigitud, jalanõud proovitud, tekkel pähe ja minek. Aitäh sulle, Rika, väga tore oli kuulda, kuidas sa näed kooli, kuidas sa valmistad oma lapsi selleks ette ja kuidas sa suhtud kooli. Aitäh sulle! Aitäh, Maigi, ja ilusat 1. septembrit sulle ka! See oli Roosa Raadio järjekordne osa. Suur tänu kuulamast. Millal, kellega ja kunas me järgmine kord kohtume, eks seda näitab aeg. Auf Wiederhören!